يا سمان يا قطب من بالأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلا يا شيخنا يا سمان يا قطب من بالأكوان ما كنت شيخا له فلم يرى خجلا يا أكرم الخلق يا خير الورى كملا يا من يعطي له أملا يا شيخنا يا سمان يا قطب من بالأكوان ما كنت شيخا له فلم يرى خجلا إني سألتك يا ذخري ويا سندي بمن أوت عباد سادتي الفضلاء يا شيخنا يا سمان يا قطب من بالأكوان قلت شيخا له فلم يرى رجلا وبالعقيق وبالفروق قدوتنا وذكر
منكم التسرف في كل الورى كمالا يا شيخنا يا سمن يا خطب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلك الذي من رآه قد رآك كما أنكم لنا أحد أن رؤيتنا قال يا شيخنا يا سمن يا خطب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلا كتب الوجود إمام كتب الوجود إمام كتب الوجود إمام العارفين ومن بكم إليكم كما قد شئتم وصال يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا خطب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلا محمد العارف محمد العارف محمد العارف السمان أكرم من صاب إليكم ولم يهوى سواك ولا يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا خطب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلا عليه أزكى صلاة عليه أزكى صلاة عليه أزكى صلاة الله ما توليت يا أكرم الخلق يا خير الورى كمالا يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا كتب من في الأكوان من كنت شيخا له فلم يرى خجلا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه علمنا وحبيبنا علينا وشيخنا الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله. Ujar Tuhan, jangan ikam menyangka, jangan ikam mengira orang-orang nang dibunuh waktu perang fisabilillah amwatan, jangan disangka mati sekalipun secara zahir meninggal wafat, tapi bal ahyaun, tetapi mereka itu adalah hidup. Inda rabbihim yurzakun, di sisi Tuhan mereka yurzakun, diberi rezeki. Artinya
Jadi jangan sampai kita menyangka para wali-wali itu meninggal. Bahkan ujar Syekh Saman Al-Madani, kami bukan mati, tapi kami hanya berpindah dari satu negeri kepada negeri yang lain. Dari satu negeri maksudnya adalah negeri dunia, ke negeri yang lain maksudnya adalah negeri akhirat. Tapi jangan sampai kita menyangka wali itu meninggal, wafat kayak itu. Tapi wali itu hanya berpindah. Bahkan nadrah, pandangan seorang guru ketika sudah meninggal dunia, Sidin, secara zahir nih lah, itu lebih tajam daripada ketika Sidin masih hidup. Jadi nadrah, pandangan seorang guru, seorang wali ketika mereka itu sudah meninggal, itu lebih tajam pandangannya daripada waktu Sidin masih hidup. Kenapa? Karena ketika Sidin masih hidup, itu masih ada nang dipikirakan, memikirkan pembangunan, memikirkan listrik, memikirkan anak, bini. Tapi umpah sudah meninggal dunia, kada terpikirkan lagi nang itu tak. Memikirkan murid-murid aja lagi. Nah itu tak. Berarti bilanya wali itu hidup, berarti kawa dipanggil. Ngaran orang hidup tuh kan kawa dipanggil. Makanya ada ngarannya wali itu ahlad darok. Ngarannya inilah ahlad darok. Ahlad darok itu apabila dipanggil datang. Apabila kita sudah mempunyai hubungan nang kuat, hubungan nang dekat, hubungan nang erat lawan wali tadi. Ya nang napa jadi ya Syekh Saman, ya Syekh Saman. Kenapa kita memanggil? Karena kita meyakini Sidin itu hidup bal ahyaun. Nah itu. Tadi ada syairnya, ya Syekhana ya Saman ya Qutbama fil akwan. Nah di situ ada disinggung tadi kutub. Jadi kutub tuh banyak, yalah kutub itu banyak. Nomor 1 ada ngarannya kutubul ulum atau kutubul ilmi ngarannya. Orang nang menguasai segala ilmu. Nah itu ngarannya kutubul ilmi. Ilmu fikihnya, ilmu tasawufnya, ilmu tauhidnya, mantik balaghahnya, usulnya, seberataan inya menguasai kutubul ilmi ngarannya. Siapa? Yaitu adalah Al-Imam Al-Ghazali. Nah jadi Imam Ghazali itu digelar dengan kutubul ulum, Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah Sidin ini adalah mujaddid abad ke-5. Itu tah, mujaddid abad ke-5. Nomor 2 ada pulang ngarannya, kita membahas tentang kutub dulu nih lah. Nah, barangkali kita bila kada tuntung kita malam Jumat dulu kita baca menaki pulang ya kalah. Sampai tuntung tak kayak Abah Guru Sekumpul aja tadi dulu kita berepisode kayak. Kemudian nomor 2 ada ngarannya Kutubul Gaus ngarannya. Nah, Kutubul Gaus. Nah, ini ujar guru, Kutubul Gaus ini adalah presidennya, pemimpin segala wali. Nah, itu tuh presidennya. Nah, itu jar kantornya itu kantor nang Kutubul Gaus nih. Itu kantornya di Mekah. Pusatnya di Mekah, dan ini hanya satu orang seduniaan. Kadeda, kada kawata 2. Ngaran presiden itu kan satu talah. Jadi satu orang, tapi bilanya meninggal ada penggantinya. Bila meninggal ada penggantinya. Nah itu. Nah cuma di bawah Kutubul Gaus ini ada ngarannya apa? Ya nang wali abdal, ya nang wali autad. Nang kita baca tadi. Ya abdal, ya autad, ya ruqaba, ya nujaba, ya apa? Nah, ada yang lagi nah, pada tadi kita baca aja nih lah. Nah, abdal, autad, nujaba, nuqaba itu adalah di bawah Kutubul Gaus. Nang kita panggil tadi, jadi nang kita panggil tadi nang ya nuqaba, ya nujaba, ya autad, ya abdal.
itu kita memanggili para wali-wali seberataan, bertawassul kepada wali seberataan. Lalu Al-Fatihah kita hadiahi sidin. Kenapa? Tahadau tahabbu, tahadau tahabbu, berhadiah-hadiahan olehmu maka engkau akan bercinta-cintaan. Kan kita panggil tadi, kita mengiau siapa misalnya, kan kada purun kita kada memberi itu bahasanya nang itu tah. Jadi Al-Fatihah kita berhadiah lawan sidin. Model kayak kan ngaran presiden itu nang nomor 1. Nah di bawahnya itu kan ada nang kayak gubernur, kayak bupati, kemudian kayak camat, kayak pembekal ya Allah. Nah itu tak kayak RT. Nah kayak itu juga wali itu ada nang kelasnya tuh kelas presiden yang ngarannya Qutbul Gaus ngarannya. Nah di bawahnya itu ada ngarannya wali abdal kena. Wallahu alam kayak apalah nang mana nang tertingginya nih lah. Ada wali abdal, ada wali autad, nuqaba, nujaba. Nah itu tak kisahnya. Dan ulun ulang tadilah Qutbul Gaus ini saikung di dunia. Bilanya meninggal hanya ada gantinya. Nang di bawah kena naik ke atas. Jadi nang di bawah nih nang asalnya wali abdal barangkali nih lah naik ke atas. Kena meninggal pulang naik pulang nang di bawah ke atas. Nah kayak itu tah. Sebagai contoh nang kayak itu telah. Asalnya Qutbul Gaus itu dulu Syekh Hasan Al-Yamani ngarannya. Syekh Hasan Al-Yamani. Meninggal Syekh Hasan Al-Yamani, lalu diganti pulang Habib Hasan Pada'aq ngarannya. Habib Hasan Pada'aq. Meninggal Habib Hasan Pada'aq, lalu diganti dengan Habib Abdul Qadir. Meninggal Habib Abdul Qadir, lalu diganti pulang oleh Sayyid Amin Al-Qutsbi. Ya nang Sidi Muhammad Amin Qutsbi Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin Qutsbi Habibin Nabi. Nah itu dijabat oleh Sayyid Amin Qutsbi. Dan waktu itu kada lawas sekitar 1 tahun Sayyid Amin Al-Qutsbi menjabat Qutbul Gaus tadi. Lalu meninggal, langsung pulang digantikan Habib Abu Bakar Al-Attas. Nah, Habib Abu Bakar Al-Attas ini Qutbul Gaus nih, satu-satunya di dunia waktu itu tah. Dan alhamdulillah kalau kada salah cucu sidin itu pernah datang ke pondok kita telah waktu belum peresmian lawan Abah Guru Syekh Raji Kandangan. Nah sidin membawakan langsung nang biasanya ajan di sekumpul, mun pian ingat nih lah ajan nang di sekumpul. Nah waktu haulan, nah itu datang juga dan cucu daripada Habib Abu Bakar Al-Attas itu dah datang juga. Jadi ujar Abah Guru Syekh Raji Jazidin bilanya hendak bangunan lakas tuntung minta doakan lawan Habib. Nah itu tah ya nang sidin haulan dibati-bati tuntung haulan lalu ke sini didoakan sidin. Alhamdulillah tah. Artinya kayaknya kita kada kau dapat cucunya barang. Ya Allah, al-walad sirrul walid, anak itu rahasia daripada kuitannya. Nah itu tah. Nah, lalu meninggal Habib Abu Bakar Al-Attas ini meninggal. Siapa gantinya? Nah, ada kisah. Dahulu sebelum kita mengetahui ganti sidin inilah, dahulu khususnya Kabupaten Banjar, apabila ada orang bahaji, itu biasanya sembahyang hajatnya dahulu ujar guru atau bagaimana, itu biasanya sembahyang hajatnya itu di sekumpul. Nah termasuk ini ada satu guru nang sidin pun 4 jua sembahyang hajat di sekumpul. Karena kebetulan sidin 4 jua jamaah haji. Nah mudahan kita bahaji seberataan nih lah. Barangnya kayak apa acaranya ya Allah. Nah jadi ringkas cerita, guru tadi sebelum tulak dipasani oleh Abah Sidin. Abah Sidin guru juga kayak itu telah. Jadi ujar Abah Sidin kenalah takoni tuh lawan guru sekumpul tuh nah, lawan guru ikam takoni siapa pengganti Habib Abu Bakar Al-Attas nang Qutbul Gaus, kan sudah meninggal. Siapa gantinya? Nah,
Ringkas cerita, tuntung sembahyang hajat, lalu abah guru sekumpul tadi masuk ke rumah, kesannya tuh diiringi oleh guru tadi. Diiringi guru, bawani-wani aja sidin. Kenapa? Karena mun kada menakoni, karena pasti abah di rumah menakoni. Nah itu tah, timbang-timbang disangiti orang, disangiti kuitan ya sidin, mairingi juga. Sakalinya berdapat lawan abah guru, batakone, siapa, ulah hendak batakon, siapa ganti daripada Habib Abu Bakar Al-Attas. Ternyata kada dijawab sidin. Nah itu tah, kada dijawab sidin. Nah batu makanan, tuntung makanan, bulikan. Nah ketika bulikan dah, sakalinya sidin jawab pertanyaan tadi. Pertanyaan ikam tadi, jasidin siapa pengganti Habib Abu Bakar Al-Attas Qutbul Ghaus, siapa penggantinya? Jadi ujar sidin penggantinya orang Martapura, tapi aku kada tahu. Nah itu adalah orang Martapura, kayak itu jawaban sidin adalah orang Martapura, tapi aku kada tahu aja sidin. Boleh kayak ke rumah. Kuitan sidin sudah mahadangi nang kuitan nang guru tadi, sudah mahadangi. Apa tadi? Napa jawabannya? Jadi dipadahakan nang guru jawabannya ujar abah guru sekumpul, orangnya tuh orang Martapura, tapi sidin kada tahu, kan kada mungkin asa kada tahu nih lah. Tahu orang Martapura tapi kada tahu kisahnya kayak itu tah. Nah, lalu ujar abah sidin, bah kada lain lagi sudah. Sidin jua, nah itu telah kada lain lagi sidin jua sudah Qutbul Ghausnya, aku yakin. Kenapa? Karena waktu di pengajian itu pernah abah guru sekumpul itu bersuara kisahnya. Habib Abu Bakar jar abah guru telah sebelum wafat itu mengirim surat kepada sidin. Nah, mengirim surat. Jadi Habib Abu Bakar itu sebelum meninggal dunia mengirim surat. Jadi ujar Habib Abu Bakar, buli haja istananya di Martapura, tapi kantornya di Mekah. Ya kan kisahnya kayak itu kalau lah. Qutbul Ghaus tadi satu-satunya dan kantornya di mana? Di Mekah. Jadi ujar Habib Abu Bakar Al-Attas mengirim surat ke abah guru sekumpul, diceritakan waktu pengajian, napa? Boleh haja istananya di Martapura tapi kantornya di Mekah. Nah, berarti kan apa yuk? Kita yakini sudah sidin itu adalah Qutbul Ghaus kayak itu tah. Nah, jadi kita sudah kada kau belajar lawan sidin ya barangnya. Ma'amalakan amalan sidin barang nang di imdad, nang di buku hijau itu amalan-amalan Qutbul Ghaus kayak itu tah. Semakin kita mengamalkan amalan sidin, semakin kuat hubungan kita lawan sidin, semakin kuat kena ikatan kita lawan sidin. Nah, mudah-mudahan kita diakui sebagai murid sidin kayak itu tah. Kenapa? Karena mengamalkan amalan sidin. Nyenang menilai seseorang itu, ini muridnya si anu kah lain kah? Siapa nang menilai itu? Bukan si murid, namun si murid bisa emang aku muridnya anu. Dan bukan juga guru. Ini murid kok kada, tapi nang menilai kita itu murid seseorang adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Nabi Nuh alaihi salam, ujar Nabi Nuh apa? Inna bani min ahlika apa tuh? Artinya kan innahu kadang lagi lun ayatnya tuh. Artinya intinya ujar Nabi Nuh, ini anak ulun. Ujar Tuhan apa? Innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu sholih. Coba cari Qur'annya nih lah. Jadi ujar Nabi Nuh, ini anak ulun. Ujar Tuhan, laisa min ahlik, itu lain anak ikam. Kenapa? Karena amalannya kada sama dengan amalan ikam. Berarti kayak itu juga, ketika amalan kita sama dengan amalan abah guru sekumpul, ada besar harapan kita diakui sebagai murid daripada abah guru sekumpul. Salaupun kita kada belajar. Nah itu tah. Tetapi ketika kita kada mengamalkan, berarti ngarannya ini kada sama sudah nih. Jalan nih sudah kada sama. Kayak itu tah, jalan sudah kada sama. Kita kembali pulang ke Syekh Saman Al-Madani. Nah, Syekh Saman Al-Madani itu adalah sidin Qutbul Aqwan. Nah, ini kutub nang mana pulang? Ini kutub nang nomor 3. Jadi Qutbul Ilmi, Qutbul Ghaus, kemudian Qutbul Aqwan. Nah, Qutbul Aqwan ini adalah sama satu-satunya di dunia
tetapi ketika meninggal dunia itu 200 tahun hanya ada penggantinya. Kada langsung berganti, kada 200 tahun hanya ada penggantinya. 200 tahun sekali ada nang kaya Syekh Saman Al-Madani itu nang Qutubul Aqwan. Nah, jadi Datuk Kalampayan sidin belajar lawan Syekh Saman Al-Madani itu 5 tahun kalau kada salah tah. Nah, umba itu Riyadhah, setelah Riyadhah barangkali masuk kamar khalwat nih lah, lalu bulik ke Banjar. Nah itu Riyadhah itu ya dilatih oleh guru maamalkan amalan yang sudah dipelajari, dibimbing oleh guru sidin. Ya Riyadhah ngarannya. Amun kita buka di mana? Di kamus Riyadhah, napa artinya olahraga. Jadi ada betakon anu jar Syekh Saman Al-Madani itu aja melajimkan Riyadhah. Ulun buka di dalam kitab Riyadhah itu olahraga. Jadi ulun hana betakon Syekh Saman Al-Madani itu olahraganya napa? Nah itu seolah, nah itu anjim kah ya Allah, pemain bola kah? Riyadhah itu artinya dibimbing oleh guru sidin, mengamalkan amalan yang sudah dipelajari. Nah itu, nah jadi kita nih sebelum membaca manaqib Syekh Saman nih harus belajar juga bujur-bujur ulang. Kadang nang nukar bukunya tah ya kalah. Ada tuh pian. Ada kalau di dalam manaqib tuh apa aja? Apa aku berlayar dari negeri Swiss ya ada kalah. Aku berlayar dari negeri Swiss kemana ngarannya, ke Hijaz kah kalau ada salah kalau nggak ada manaqibnya nih. Itu di dalam manaqib itu ada ketika kami berlayar atau aku berlayar dari negeri Swiss. Itu sangka ulun pian sebelum belajar nih lah, sangka ulun negeri Swiss itu ya nang Swiss di Eropa. Ada kalau negeri Swiss. Nah, ada negeri Swiss. Nang Swiss di Eropa tah. Nang apa tuh tempat tinggalan anak siapa tuh? Apa Ridwan Kamil kah kalau salah tuh lah di Swiss kalau salah. Nah itu kalau kada salah ya, jadi mati ulun berlayar dari negeri Swiss ke negeri Hijaz. Sakalinya ujar guru, Swiss itu adalah ngaran pelabuhan yang ada di kota Mesir. Nah sakalinya Swiss itu di kota Mesir, bukan nang Swiss di Eropa lain ya, nang ngarannya terusan Swiss ya. Terusan Swiss itu satu pelabuhan yang ada di kota Mesir. Itu panjangnya pelabuhan itu 165 km kasanya nang kayak itu tah. 165 km itu lautan tah. Nah itu. Jadi kita harus belajar sangka Swiss itu Swiss nang di Eropa situ ya kalah. Nah itu sangalinya lain ya lah. Kita kembali pulang lah. Jadi Qutubul Aqwan tadi 200 tahun hanya ada penggantinya setelah meninggal tah. Nah, lalu ujar Abah Guru Sokumpul, ini Jasidin Datuk Kalampayan sudah 200 tahun. Yalah, sudah 200 tahun wafat. Berarti Jasidin sekarang sudah ada ganti daripada Syekh Saman Al-Madani. Berarti Qutubul Aqwan ini sudah ada. Sekarang sudah ada. Kenapa? Karena sudah 200 tahun sudah. Kayak itu tah. Ya kan Syekh Saman Al-Madani meninggalnya lebih berdahulu daripada Datuk Kalampayan. Berarti otomatis Syekh Saman Al-Madani itu sudah 200 tahun waktu itu tah. Berarti ujar sidin sudah ada gantinya nek. Ada mungkin gak ada gantinya, kenapa? Nya 200 tahun sekali hanya ada nang kayak Qutubul Aqwan dari kayak Syekh Saman Al-Madani. Dan waktu itu sidin berucap, itu adalah waktu itu sidin berucap tanda-tanda Qutubul Aqwan. Napa ciri-cirinya? Yaitu semua lapisan masyarakat datang berbondong-bondong lawan Qutubul Aqwan tadi. Jadi semua lapisan masyarakat siapa aja datang. Nah itu siapa aja datang. Nah itu ciri-ciri daripada Qutubul Aqwan. Ya masing-masing Qutubul Ghaus itu ciri-cirinya ini. Ada nang wali itu kada beanakan. Ada wali anu, kayak itu tanya macam-macam ada ciri-cirinya. Nah, ada juga Qutubul Aqwan, itu ciri-cirinya semua lapisan masyarakat datang ke wadah sidin. Kada lain kita meyakini berarti Abah Guru Sokumpul itu ujar guru telah asalnya sidin Qutubul Ghaus, kemudian naik pulang derajat sidin kepada Qutubul Aqwan ngarannya. Kenapa? Karena tanpa kita pungkiri dari presidennya datang, wakil presiden datang, ya kalah presidennya apa tuh Gus Dur datang,
Kemudian pulang wakil presiden ada juga datang pulang Hamzah Has, ya Allah. Datang juga. Kemudian dari kalangan habaib mana aja? Habaib Mekah, habaib Hadrul Maut. Itu seberatan datangan kepada Sidin. Dari segi ulamanya pulang datang berkunjung juga kepada Sidin, baik ulama yang ada di Nusantara, Kiai Haji Zainuddin MZ, Ustadz Arifin Ilham, dan nang lain-lainnya, atau nang di luar Indonesia inilah datangan. Kemudian dari kalangan artisnya pulang, banyak nang datang berkunjung kepada sini. Kayak itu kalau lagu apa syair Guru Hakim dah. Kemudian dari kalangan orang sugihnya, pejabat-pejabatnya, orang sugihnya, orang miskinnya, ya kalah, nang pemabuknya, bahkan nang berzinah pun datang juga kepada sini. Jadi semua lapisan masyarakat, sebagaimana Syekh Saman Al-Madani itu berbondong-bondong orang hendak berbaiat mengambil thariqah daripada Syekh Saman Al-Madani. Nah itu tuh ciri-cirinya kisahnya kayak itu. Dan Syekh Saman Al-Madani ini Sidin digelar Abna'uz Zamani. Ujar guru tak? Abna'uz Zamani. Arti Abna'uz Zamani itu anak emas di zamannya. Nah itu tak, anak emas di zamannya. Kenapa? Karena siapa aja yang belajar lawan Syekh Saman Al-Madani itu pasti hebat-hebat orang tuh kena. Banyak khalifah-khalifah Sidin. Kayak di Madinah ada ngarannya Syekh Siddiq Al-Madani. Nang mengarang manakib Syekh Saman Al-Madani ada ngarannya Syekh Siddiq Al-Yamani. Al-Madani. Nah itu murid daripada Syekh Saman Al-Madani juga, wali juga. Bahkan kita di Indonesia dikenal dengan 4 sarangkai. Siapa 4 sarangkai? Yaitu Syekh Abdul Somad Palembang, pengarang kitab Hidayatus Salikin, lawan Sairus Salikin. Kemudian pulang napa? Syekh Abdurrahman Misri. Ini di Jakarta. Kalau ada salah, semalam ada datang Habib dari Jakarta lah. Jadi kebetulan Sidin itu ngarannya biisi bini keturunan daripada Habib Usman Batawi. Nah itu. Jadi Habib Usman Batawi ini bisikai dipintangan mama. Siapa? Yaitu Syekh Abdurrahman Misri. Jadi Syekh Abdurrahman Misri itu bisi anak babinian. Nah anak babinian Sidin itu kawin lawan Abdullah kalau kada salah lah, Habib Abdullah. Nah Habib Abdullah itu melahirkan Habib Usman bin Abdullah. Nah itu atau digelar dengan Habib Usman Batawi. Nah jadi kisahnya jar apa ngarannya Syekh Abdurrahman Misri itu ada perencanaan kubah Sidin hendak dibangun kalau ada salah di daerah Petamburan situ kisahnya kayak itu karena Syekh Abdurrahman Misri itu terkenal, tapi kita kada tahu di mana kubur Sidin. Bahkan itu ada hubungan erat dengan Datuk Kalampayan, bakawan lawan Datuk Kalampayan. Rancaknya kita ke Jakarta, tapi kita kada tahu. Tapi ada perencanaan yang hendak dikubahi kita. Kemudian ada lagi di antaranya Syekh Abdul Wahab Bugis. Oh ini hebat juga orangnya. Sekaligus minantu daripada Datuk Kalampayan. Sudah kita ceritakan waktu kita membaca manakib Datuk Kalampayan adalah. Nah itu jadi dahulu. Kan sekarang kubur Sidin itu di Tungkaran kah? Sekarang kubur Sidin itu di Tungkaran. Dahulu Syekh Abdul Wahab Bugis itu kubur Sidin ujar guru di belakang Balai Pemuda aja waktu itu talah. Umbah itu karena orang hendak mengolah SD lalu dibongkar. Biasanya kayak itu. Lalu dibongkar. Itu kalau kada salah 25 tahun sudah. 25 tahun Sidin sudah dikubur. Lalu dibongkar sekalinya apa? Awak Sidin utuh. Awak Sidin kada hancur. Jangankan awak Sidin, kain kapannya pun kada hancur juga. Padahal sudah 25 tahun.
karomat daripada Syekh Abdul Wahab Bugis nang Makom Sidin di Tungkaran. Nah di Makom Sidin itu juga ada ngarannya siapa tuh, Syekh Said Wali ngarannya. Syekh Said Wali. Syekh Said Wali ini paguruan daripada Syekh Abdurrahman Tunggul Irang ya nang Tuan Guru Haji Adu. Tuan Guru Haji Adu ini ya nang ketika lahir Abah Guru Sekumpul, maka Abah Guru Sekumpul maisap ludah daripada Tuan Guru Haji Adu ya nang Syekh Abdurrahman Tunggul Irang. Bisi guru adalah Syekh Said Wali, keturunan daripada Datuk Kalampayan juga. Nah, makam Syekh Said Wali ini ya betatai lawan Syekh Abdul Wahab Bugis. Kayak itu tah. Nang terakhir daripada murid Syekh Seman Al-Madani juga yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ya nang napa Datuk Kalampayan. Nah itu tah. Bahkan ada guru ulun Sirin pernah berucap, jadi Sirin aku pernah membaca tulisan tangan daripada Datuk Kalampayan. Itu Datuk Kalampayan berucap tulisan tangan nih lah aku pernah membaca Sirin. Guruku nang terbesar adalah Syekh Seman Al-Madani. Nah itu tah. Guruku nang terbesar kan guru Syekh guru Datuk Kalampayan banyak tah. Mengaji di kota Makkah aja 30 tahun tah. Banyak bisi guru. Ternyata guru kunang terbesar ujar sini adalah Syekh Seman Al-Madani. Nah itu tah. Sampai kita ke pembahasan tentang Thariqah Samaniyah ulang. Nya apa tuh ada syairnya ahbabuna fillah, apa mana anunya, qaumun baqau billah wa aqsamu billah, Allah Syekh Saman waliullah. Mana tuh ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Nah kita sairakan dulu, ada waktu lagi nih lah ya. Panapakan ahbabuna fillah qaumun baqau billah wa aqsamu billah, Allah Syekh Saman waliullah. ahbabuna fillah qaumun baqau billah wa aqsamu billah, Allah Syekh Saman waliullah. أنا ساقي الأقداه من حاني حضرتي وكل ولي من شرابي كريع. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله، الله شيخ سمن ولي الله. أنا العارف السمان واسمي محمد وفخري في الأقوال للنار شيع. أحبابنا في الله قوم بقوا لله وأقسموا بالله، الله شيخ سمن ولي الله. أنا من دنيا أحمي مريدي إذا أتى بصدق وفي العقبى أنا له شفيع. أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله، الله شيخ سمن ولي الله. Jadi ujar saya Seman, ana fid dunya ahmi, aku di dunia ahmi memelihara, muridi akan murid-muridku.
muridi idza ata apabila inya datang bisidqin bujur-bujur bilanya mengamalkan amalan sidin bujur-bujur aku memelihara di dunia. Ujar Syekh Salman Al-Bandani, aku menjagainya di dunia karena kita meyakini wali itu kada mati. Berarti wali itu hidup, bila hidup kau menjaga berarti kayak itu. Apa lagi itu? Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uqba ana lahu syafi'u. Di akhirat nang mana mengamalkan amalanku nang aku akui orang itu muridku ujar Syekh Salman. Ana apa wafil uqba ana lahu syafi'u. Di akhirat aku kena nang memberi syafaat lawaninya kena. Kayak itu tak. Jadi penting kita ini mengamalkan daripada thariqah sammaniyah. Penting juga kita mengamalkan pulang tawassul sammaniyah. Itu ada tuh di imdad atau di dalail. Itu ada ngarannya tawassul sammaniyah ngarannya. Nah, jadi bila kita ada hajat napa, yuk baca tawassul sammaniyah tadi. Waj'al lana min kulli dhikin faraja wa kullu hammin wa bala'in makhraja wa kullu hammin wa bala'in makhraja waj'al lana min kulli dhikin faraja. Ya Allah, waj'al lana, jadikan bagi kami min kulli dhikin faraja, daripada tiap-tiap nang sempit itu ada keluasan. Pokoknya sesuatu nang sempit permasalahan, ya Allah jadikan jalan keluar daripada permasalahan. Wa kulli hammin wa bala'in, tiap-tiap kesedihan, tiap-tiap musibah, jadikan ada jalan keluar daripada bala tadi. Jadi ngaran kita nih ada apa-apa kan yang kita pikirkan, yuk tawasul kayak saya seman. Ya Rabbi wa fil ubadijani Muhammadish syahiri bis samani. Jadi kalau nang Allahu ya Allahu ya Allahu, kita ada garing wa ashfina min kulli da'in fina wa afina ya Rabbana wahmina wa ashfina min kulli da'in fina. Ya Allah, sembuhkan kami daripada setiap-tiap penyakit yang ada di diri kami. Wa'afina ya Rabbana wahmina, dan afiatakan kami, peliharakan kami. Ini berkat tawasul Syekh Salman Al-Madani. Nah itu. Nanti ke situ kan. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Karena kita sambung ulanglah kisah daripada Syekh Salman Al-Madani. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Abdul Dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد
وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل وسلم. على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل واهدي وبارك وتقبل ثم قرنا ومعاملنا من فضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واسرة ورحمة نازلة وبرا شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونهدر حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشافع عند الله صلى الله عليه وسلم والسيد الأنبياء والمرسلين ولكل الصحابة الكرام والتابعين وتابعين الأولين والمشاهدين وخصوصا إلى روح شيخ محمد بن عبد الكريم مسمى المدني ثم إلى مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله المجري ثم إلى مولانا شيخ محمد كشفران بن اسم المجري ثم إلى روح شيخنا وربي روحنا أبي محمد أمين من ثم إلى اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.